Mikorwa se factory ya Gianchole ni guritukolera mabanyara komera naso bagani yomo imeye county Nyamira ili kanyara gukwana igoro ya kamaligie cha gukwana kurwa se county Nyamira gukwana balikia mangana ni gubanyara kuboria abalemi kone kibuna nkobera ni barobisi aba director bali bara service obona bari bakubara aseka kia myaka 3 kolengana na abalemi yabuni kubate biruna inse myaka 3 yabereke go etaba director barobisi ni kubaroka ngikarania mange asebona baburia abalemi kone kinani kubachora bara sobo choliyo bonne boli bosio omutinyo yego gatano nalimo mutinyo gocha ili bayuguri bagabu na ba director niko chinga kiye kibamo cy'aba director bakoro barenga service magayo gutekeranya bokorri bwa basenjire bonete asibona bagane babwaterane ariko ne kubona ngo kindi bareke merigiye cyasuko barani yabisi asemi yakendeto aba director bali bale asabisi oturuche aba director baroro robono bakolire merememiya bakanire ro ya rengoro ya 350 nabone roni yeyo baikiri 50 go bakolire mirimo. Number 2 bakolire mirememiya yo koleta ubwoyo buya bono liga salire linene bato ubwoyo buya by the way bono gutubwate cyaye mugondo tete goteba asemiremo twakoreirwe n'abadaregita baetete nigo yarenge mirimo emebe yo gukumya tutatake na ende tuira nororo ekero oborimi bwarenge bwaitiro borai bwarenga ororo nigo tware koriero musara kisiringi 15 ibere tari boigo epona si twariere tenga kiyo moere nigo yarenge siringi 7 na maene chicha echeito igo chiare korare tundubari asenge tware korare tububoyo bobe no bosombie bwarengo bobe na maene ko bataya naende propaganda ende bakali ko beka neli ba bateba buna una ba director baonirie mete abatali abakoni emete gosoboka kobua aba onetio bole mugwa umugondo bwa ni ekasi ito tanyora pile basa ni cheito baire tororo igo twakanira aba director abupi batutikane twendre na ba director aba bakoro mbabwate kiroya cyaba babogoretie batagete gwakana milioni 560 ekyo kigo kikorwa so muri mito tanyore kende totatake elia kabere mbabwate kibesa basogetie milioni 68 gochinya kwana nge factory arego kigotoroserio umuriro ekito tanya korora zui wa director wa zamani wakulima wote wamesema wataki kuona tena wakirudi kwa uwanja ati wanauliza kura. Wanataka wa director ambao tuliwachagua 3 years ago wakuje watufanyie kazi, waendelee kufanya kazi. Wamenufaisha wakulima, wamewaletea pesa, wakulima wamekuwa tayari wamepata pesa ya kulipia watoto wao school fees, wamefanya kazi nyingi.